Binta danse d'Eva Susso et Benjamin Chaud aux éditions Cambourakis. Binta, Simon, Milo, Aïcha, maman, papa. La maison, le chien, la poule. Aïcha court après Simon. Maman coiffe Milo. Mais que fait papa? Papa essaye le tam-tam. Binta, viens voir! Oh, joli, joli Binta. Le tam-tam de papa. Pom pom pom. Le tambour de Milo. Pom pom pom. Le tambour de Simon. Pim pim pim. Les pieds de maman. Tam tam tam. Les pieds d'Aïcha. Tac tac tac. Les pieds de Binta. Tin tin tin. Le derrière de maman. Bombeli bombeli bom. Le derrière d'Aïcha. Bembedi bembedi bem. Le derrière de Binta. Pimperi pimperi pim. Binta danse avec le chien. La poule chante. Cat, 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 cat. Regardez la lune. Le chien se met à chanter. Ouh, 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 ouh. Et maintenant, Binta dort. Le Petit Prince d'Alice Brière-Raquet et Camille Jourdi aux éditions Petit Glénat. C'était il y a longtemps, dans une province lointaine, naquit un bel enfant chez le roi et la reine. Le petit prince grandit. Il devint bien joli, bien poli, bien gentil. Ses parents l'adoraient. Son peuple le vénérait. Tout paraissait absolument parfait. Quand le petit se mit à parler. Cela commença avec « l'ourche ». Les parents eurent comme un doute. Puis ce fut le « pichelet plastique ». C'est moi qui t'ai eu. Les cours de chianche-fichique. Si ça se trouve, ça va exploser. Ensuite, les chochettes. Une souris a mangé mes chochettes. Et même les chochiches. Qu'est-ce qu'on mange? Le roi et la reine furent bien embêtés. Ils instaurèrent donc un décret. Désormais, chacun chuinterait. Les chaussettes deviendraient chochettes, et gare à qui dirait le contraire. Il aurait la tête tranchée, sans autre forme de procès. On essaya de s'opposer, mais devant la répression, on décida que protester n'était pas une solution. Le petit prince grandit ainsi, dans un monde sans soucis, où tout était pensé pour lui. La cigale se trouva fort dépourvue quand la biche fut venue. « Combien je te dois de choux pour cette salade ? Hein ?» Cela posa bien quelques difficultés. Dur de penser sans pencher. Et tout le monde se promenait avec des choux dans le porte-monnaie. Mais le petit prince devint grand, fort intelligent et galant, un véritable prince charmant, qu'il allait falloir marier. C'est un passage obligé dans tous les contes de fées. La reine et le roi se mirent à la tâche. Bal, petit pois et tout le tralala. Mais sur la piste de danse, quel manque de cadence! Les délicates valses prenaient des airs de valse. On confondait le cha-cha-cha avec la salsa. C'était vraiment n'importe quoi. Une belle inconnue attendait sur une chaise, les deux pieds nus et les chaussettes près de la braise.
Le prince, intrigué, alla pour l'inviter. Il lui dit en lui tendant la main: Princesse, si vous voulez bien. Venant d'un pays étranger, elle se mit à rigoler. À rigoler. Le prince fut d'abord très fâché, puis un peu vexé, puis surtout troublé, puis carrément charmé. Surtout quand elle répondit, dans un adorable sourire: Je ne suis pas une princesse, je suis une archiduchesse. L'accent était charmant. Il instaura donc un décret sur le champ. On mettrait de temps en temps ce son doux comme le vent. Les chaussettes deviendraient chaussettes, et gare à qui dirait le contraire. Il aurait la tête tranchée, sans autre forme de procès. Mais c'est marrant, personne n'a bronché. Un jardin en hiver de Pauline Kaliouchny aux éditions Thierry Magnier. Couvre-toi bien, mon bichon, il fait très froid dehors, dit maman, en enfonçant un grand bonnet sur la tête de Micha. Et le voilà, couvert comme un oignon, qui part en titubant dans le jardin. Un pull en maille, un bon manteau laineux, un cache-nez, des moufles d'esquimaux, des chaussettes en alpaga, des bottes fourrées. Le rhume n'a qu'à bien se tenir. La nuit arrive vite en hiver. Les flocons blancs tombent doucement, dans un silence noir et profond. Pas un bruit. Le jardin est enfoui sous la crème chantilly de l'hiver. La neige a saupoudré les arbres. Ça n'a pas de goût, ces jolis flocons. Il n'y a rien ni personne dans tout ce blanc, pense Micha. Sinon je le verrais. C'est évident, le blanc. Et dans le noir, c'est effrayant, c'est mystérieux le noir. Il y a sûrement des choses, mais on ne peut pas les voir. Il me faut des amis pour me sentir moins seule. Et voici qu'avec de la neige, une carotte et des bâtons, Micha construit une magnifique boule de neige. Soudain, le cœur de Micha s'emballe. Il aperçoit des traces sombres dans le givre clair. Un tigre de Sibérie? Un loup noir des steppes? Un yéti du Ladakh peut-être? Un panda polaire? Des empreintes d'ours brun? Des empreintes d'ours blanc? Le cœur de Micha rate un battement. Une grosse chose noire et poilue gigote en grognant. Là, derrière le monticule de neige, Micha hurle: L'ours! Mais non, c'est grand-père avec sa barbe hirsute et sa chapka. Il vient pour le goûter et il râle parce qu'il s'est enfoncé dans la neige. Oh, nom d'un cornichon, j'en ai jusque dans les chaussettes. Viens, mon ourson, dit-il en attrapant la petite moufle de Micha. On rentre à la maison. Il fait bien noir maintenant. Dommage que je n'ai pas vu de tigre, pense Micha.